Kobi püsti ja kähku. Jookse lihtsalt. See on minu oma. Kleimor, kurat! Ma tean. Sõbrad on kõik läinud meil, jah? Soovitaks joosta. Ja ma näen küll, mis tuleb siit. Ja tuleb minu juurde. Kaks tuleb minu Saab, juurde. Mul siin tavalise inimese õhku oles, hoopis. Lol. Üks ongi veel elus. Ma sain Claymoridega ka suht paljud maha. Ootan. Kurat, ta peab siia poole tulema, mul on C4 siin maas. Oh, musi. Musi kuule. Mine pekkina. Vend sai nuga praegu ju. Ma otsin talle nuga. Ei tegelikult ka ma jumale tihti võtan neid noaga maha, nad saavad jumale hästi lämmi. Ma raskesin mingi 15 kaad lihtsalt ära ja mul on põhimõtteliselt kõik asjad läinud praegu sellele veivile. Osta Riot Team kindlasti, need on vajalikud asjad. Väga hea, mõlemal on Predator, siis see läheb suht hästi. Ei, see veiver lase seda ma soovitaks, see praegu tuleb easy wave. Nii, oleme mõlemad siin. Ja large, ei lähme pigem oma Riot Teami juurde. Kus on võtta üks tiim, ma lähen teise tiimi juurde. Nad on suht laial, jah. Värdid on nii tugevad, jah. Sitaks. Sa oled oma tiimi juures, ma olen oma tiimi juuresist. Kuule, jääk enam. Järgmine, ajame need tiimid siia turule jälle. Kuigi need on kerge, hea muidugi see, et kui sa oled üks turul ja siis on hea Predatoriga maha võtta neid turult, siis tulevad kõik kooku siia. Turul on hea koht siin kohas just see, kus meil nagu kutsuda. Oota, ma ei saa nad liigu muidu. Tule ka minu juurde, tule ka minu juurde. Sa peadki just, las nad tulevad siia vahes, siis siin on hea koht, kus nad saavad olla. Tule minu juurde. Siia. Come on, road blocks. Vaata, siis tulevad need kaks kasjad siia ära. See ongi point nagu. Võta see. Mingi läpakas käes, kuradi, küli ja oled seal. Ja ma laige vaadat. Come on, mis on toimunud, noh? Ma tean ainult, et sõrat teevad roadblocki mulle praegu. Oh, üks vend lükkas nüüd redelist alla, ju. Ma ronisin üles, vend tõmmab alla midagi. Mul ka. Nii, mis mitte, või? Võib kolgend alles. Ma lasen ühe selle helikopteri alla. Come on, no. Mul on sees, ma ei saa muidu, ma ei saa enne. Noh, noh, nüüd saad. Mine pekki. Ma ei... Mind hästi maha, ma olen surnud just. Kopter. Katame. Ma ei saa enne. Oota, ma laen, kurat. Bleeding out jälle. Ooo. Sul on self revive. Okei. Sest ma pean need kopterid maha saama. Üks maas. Okei, nüüd on bleeding out alles. Väga, aita püsti. Oota. Üks on alles, mul on ka punane praegu, aga ma kohe tulen. Ma ei tea, minu juuresest. Kus ta on? Tohi kähku, ma pean ostma palju asja. Ostame kõigepealt selle, tiimi. Riot tiimi, oota, ma ostan raha. Kutsa enne, ma kutsun ka siis. Fuck, mul pole self revive ka. Palju seal raha on? Viis kaadu. Palju raha on? Mul on massiivselt
No mul on, ma ostsin ära, ma ostsin Predatori ka, mul on 22 000. Ei, mul jääb raha, iga raundi on raha tuleb koguda. No siis on hea. Vai, kama, me tuleb erinevasse kohta, mis sinna tellisid, siia oli vaja. Nad tulevad keri kohta. Nad au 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 au, neid on seal sitaks. Fuck, see ei teinud üldse mitte midagi hea. Ui, sir. Ma tahaks nagu lasta seda kuskil, aga mul on katet vaja. Oh, fuck. Kuskil ei saa lasta praegu. Lihtsalt jumal võimatu. Kohe tuleb see sõltra vai, see läheb ka. Okei, okay, ma olen maas. Ära surma saa mulle ees. Pea lihtsalt, ela lihtsalt üles värkene. Hurra. Aha. Ma olen ostan sõltra vai, mulle suva. Ma aga. Vähemalt on mehed elus praegu. Predator ka, kui saad. Ostaks sentrikanni sinna keskele. Osta. Ei ole mõõtet suvetaks. Osta, ma ei saa praegu osta. Ei võeta tegelikult. No võetakse ka sellest on kasu. Ma olen väga kaugel ja ma ei tea, kas ma jõuan sinna tagasi. Jõuan küll just. Viined turule ära. Predator ei on jumal ära lasta. Ei saa. Mul ma lähen. Katamin, ma lasen. Katamin. Ma juba lasin juba. Ma lasen ise ka kohe siis. Ma lasin 800... Nii. Okei, siis lasen mina. Mine välja. Väga, väga hea. 1775. Ma lasin punaseks värvi. Ja olengi. Maas, maas, maas. Krana. Self-revise on või? Okei, teen katet. Ja bleeding out, mine vekkine. Bleeding out, juba. Ma ei rush end, kui kaks vend. Ära rushi peale, olla rohkem tiimi juures. Täit saab ekkis. Nad on nii tugevad lihtsalt. Ulmed tugevad. Jaa. Ühte mingi lase, neid tuleb tavaselt nagu. Ai, väga hea, ma saan selfie vaisi osta muud, ma osta. Et siis on... Okay. See on põhiline asja, mis peab olema. Mul on self-revise olemas, ma ostan siit. Ma lasen järgmine round ikka ka Predatoriga. Järgmine tuleb vist Juggernautide round. Suvaneb mehed, lase Juggernaut maha. Mehed võtavad, ma olen tiimi juures, ma olen tiimi keskel täpselt. Lasingi. Siis on nagu turvaline suht. Tiim läheb, ma ei tea kuhu. Tule siia poole natuke, las nad tulevad sinna poole. Kus sa oled siin või? Ma lasen kohe Predatoriga. Te kähku. Ei, siis oli sitaks. Sa lasid terve meid ei, siis oli sitaks. Mis asja? Okei, okay, see näitas mul millegi pärast neid punasena. Aga no. Ja see on super see olukoht praegu. Lihtsalt üritad elus püsida. On ikka vä? Fuck, jooksen. Seal tuleb üks. Kata, ma lähen teisele poole, kata. Tule nüüd. Ei kohe tulen. Tuled. Siin. Kus kohas sa tuled? Okei. Okay. Klei, ma need lähvad. Ma lasin õhku selle. Ma sain ka praegu neid haigelt maha. Jooks. Okei, tagasi. Ära hakka selle ennegi ära. Pane ära. Oota, mul on natuke C4.
Bleeding down. On. Lase maha, tal on vähän edes. Oota. Juoksin. Omg. Ei ole niin. Mulla on self revise. 8. Kun sä praegu jookset, siis sä jõuad. Ei ole. Oota. Ma jooksin. Mul on punane. Okei. Mine pekki. Jaa. Lase ta maha. Kui praegu killi. Lihtsalt, tal on hullult vähe elu, siis ma lasin tal hullult pihta. Raisk. Davai, tule, ta maas. Ma tean, jah. Juhud. Kurat, need olen mina maas. Püsi elus. Aga ma olen, sa minu üles. Viska. Viska flashi. Lase. Jooks ära. Mida pakki, miks ta maha ei sure? Come on, miks ta ei sure? Ma jooksin üles korras ja lüppan alla, enne. Ära self-revise minu. Davai. Või nagu all. Lõpuks. Self-revise osta. Kuule, see vend oli küll kohtane. Ei, see osta tiim. Tellida kohe turul. Jaa. Kulli ema muidu. Oh, fuck. Oh, siin oli Claymore kõrval praegu. Nüüd on easy round. Nüüd teeme hullult raha endale. Sitaks. Mul on 20k praegu. Ma ostan sitaks asju. Ma ei tule, ma lähen ringiga, ma lähen ostan self-revise'i. Come on, juba sur... Tule kähko. Okei, ma tulen tagasi. Katan tagant. Kuradi tugevad on need ennad. Okei, 3v nüüd ma olen ostan self-revise'i. V-boonus tuleb juba suht hea, me saame iga vee kuskil 2k-ad veel lisaks nagu V-boonusega. Mul on 10k-ad järgi. On või? Mul on 10k-ad järgi. Tule too üks turret. Aga mul on kõik asjad täis. Ma ei saa praegu. Ette vaata, see on C4. Ma ei saa praegu, mul on Predator. Järgne. Jooks ära sealt. Oleme meeste juures, tule. Claymore läheb, aga mitte ühtegi killi ei tule lihtsalt. Sain praegu rampage'i, lol. Jooks ära. Punane raisk. Jooksin juba. Ära surma saa. Korras. Mul on ka. Ja mul ei saa. Ma lähen vastan. Mul on self-revise ka. Jah. Royal team kutsu alla. Ja ära enam alla kutsu, kus sa oled võimalikult marketi lähedal, muidu ta ei tule siia. Ma lähen ostan oma airstrike'i. Äkki airstrike'ist on rohkem kasu. Aga mitte siia, sa ei saa kutsuda praegu marketile. Sest meie mehed on kõik marketis. Oh, ärme koos lase. Sa lase enne ära. Ok. Ma katan sind. Fuck. Okay. Lase kähku. Lasen ühe kopteri alla. Oh, fuck. Okei, mina lähen maie, mul suva. Ma ei saanud praegu helikopterit. Kaks koer on vallal mul. Okei. Ma ei ole. Maie lihtsalt täiega.
Tulen majja. Juokse samassa, siis ihan samassa majja, mä olen siinä samassa. Teemme koossa, katso, võtamme mehet maha enne, kui helikopterit. Mitä? Oot, mul on predator missile muideks. Ei raiska, jah. Arvo, raiska seda. Võta mehi, mul on kohe kõik kopterid ka maas. Korras, siis mehi jälle rakkud. Viimane tüüp on alati mingi elu tugevne. Mul ei predator alles õnneks. Ma kutsun kohe uue tiimi. Tiimi jaoks raha ei jätku. Jätku, ma kutsun tavalise tiimi äkki. Ei ole mõõtnud neile vend. On või? Ja ma ei saa, mul on predator ees, ma ei hakka raha. On küll kasu. Kutsun nad siia, kutsu turule kindlasti. Okei, siis ei ole mõt. Too siia see. Jaa, no see lasub oma siis. See on granaadi oma muidu. See, ei, see läheb siia, see läheb siia kohta. Oh, majas on jumal jäänud, nad saavad ühest kohast tulla, olen mõlemad majas äkki. Arvad, jah. Okei, kata mind, ma lasen predatori. Kata, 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 ma olen siin majas, tead küll. Tule. Turul, 2000 killi, 2000 punkti. Sentriga on offline juba. Sorry. Okei. Oota. Tule maija sisse, tule maija sisse. Ma olen teises majas. Ma ei saa enne tulla, kui ma olen näha. Self-revise. Omba. Ära surma saa siis. Mul on self-revise. Jah. Oh, see jooksid mul tule eest. Ma tean, jah. Hehe, backpackerid. Tavai. Ei. Kelle Royal Team? Kutsu tavaline, kutsu tavaline. Ma lähen ostan selle. Fuck, nad on liiga kaugel, nad ei ole turu juures kõigi. Sentriga on jumala mõtetu. Claymore. Ei, C4 pane, C4. Need tulevad alati ühte kohta lukse. Ei ole tegelikult. Pane kolm tükki igale poole, mingi igas vahesse. Ei vahet ei ole, ma ossin selle ikkagi. Tule siia maija, kata mind. Tule siia maija, lihtsalt kata mind. Sentri. Ole minu juures ja kata, aine. Ei, tule kata mind, ma olen üksi majas. Oota, jah, ma ostan ise ka predatori. Ei, lase nüüd, lase nüüd, aega on sellega. Siin on see siuke Royal Team, et need vennad majad. Lasen ise ka, lasen ise ka. Väga hea, ära surma saa. 2400 samamoodi. Mul on self-revise ka uus. Buddy, buddy on sõber. Ja mul on buddy armor ka. Body armor, mitte body. Ei, mul ei ole raha, mina ostan. Oleks tore, kui sa sentri tooksid ka samuti. Mul on predatori üks laha. Fuck. Oh, ma lasen Essana jälle katta. Kutsu neid natuke taha poole, tule siia korraks. Lihtsalt kata täiega, et ükski minuni jõuaks. Okei, okay, ma lasen teisena. Ma lähen maija sisse. Kata mu. Okay, sest minu arust nüüd tuleb see ju. Nüüd tuleb see tüüp. Okei, okay, kata. Ma olen siin majas. Okei, okay, ma lasen ta maha. Nii kui ta maha pannakse. Kata nii kaua. Aha. Fuck, see üks tuleb turule, ma võtan selle venna maha. Kata, ma olen ikka maa seal, ma vaatan, okei, okay, kohe jõuab maa. Okei. Okay. Ta ei saanud surma. Lasen teist korda, ise. Lasen lihtsalt. Ikka ei saanud surma, jookse, jookse, muideks. Teiselt majast välja. Ma olen self-revise praegu. Ei, ma olen teisel korrusel. Ja bleeding out. Okei. Fuck, fuck, fuck. Okei, okay, jooksen, jooksen. Kurat. Juba jooksen, juba jooksen. Kurat, mul on koer peal, kui praegu see juggernaut mind laseb ja laseb. Ja mul on self-revise, mis kohe läheb. Oota. Self-revise on veel praegu, pole abi vaja. Okei, okay, joo. Sain püsti. Ma saan ühe maha, kui keegi siia tuleb, mul on C4-ad. Mine vekki, mis juhtus? Ma proovin maha võtta.
Oh shit. See vend tuli lasi ise selle C4 õhku, mul on siin C4 tagata. Ma olen majas üleval korrusel ja tüüp tuleb sinu poole praegu. On suht. Oota, mine kohuks juurest ära, mul on siin C4 maas. Jookse ära sealt. Oota. Suva, jookse lihtsalt minema. Üks maas vist. Ürita, ma olen siin ka hästi kaugel. Ei, ta ei ole maas, ta ei ole maas. Tean, oota. Väga hea. Okei, mul on C4 siin. Flashi täiega neile. Jookse ära. Oh, back. Nad tulevad tagant, oota. Jookse. Mine, kõik on kaks tükki sinna. Tule kähku. Ma pean see, tulen ringiga. Ma tean. Seal ringiga sa ei jõuaks. Vist. Maie vä? No proovi. Sealt redelist üles maie. Kus sa oled? Ja 10 sekundit. Jookse. Jõuad. 39 raundi. Mine väkki nagu. Ai. Täitsa. Palju me... Lol. Headshot. 51 minutit ainult. Nii. 17 elulem. Kokku reviivis ma 16 korda üks. Mul on 17 elulem. Täitsa pekkis nüüd. Kaks nii vähe. Kille on mul rohkem kokkuvõttes. Kaks, see on 10 kille. Ei ole ju vähe. Ei ole rohkem. Ei ole kills. Ei ole rohkem. See laske täpsus või see on mul suht neljaga väiksem. Raha on meil peaaegu sama, ma ei saa aru, kuidas sul nii vähe lisi, kui kogu raiskasid ära selle. Palju see punkti said? Kus mul skoor on? 39,000. Palju see punkti said kokku? On vä? Mul on ka täpselt sama. Jah, meil vist jagab ära selle, on midagi sellist. Okei, panna üles need osad siis. Aga jep.